Kitabor mazé ekkán wakiya leikké de uggwá cóhidor babote, ekmatro uggwá jomaat Allar rastar mazé zaibolla buli toiyari gorar, mulke Cámor uggwá moulana sábe. Toi íbaye ítarare jihador fazail wagera boyan gorí baade hoódde Allar rastar mazé Allar diya jan adde mal loiyóre honno honno toiyar asó neelibálla. Uggwá nojowan tíaiyóre hoódde, hoódde aññí zodi Allar rastat jan mal loiyóre neelidde óile, mehénnot goridde óile, din Islamor hefazotolla buli nizor jan loiyóre zodi hoódde aññí mehénnot goridde óile, hoódde añáre Allah taala yíanor bodolor mazé jonnot dibo né? Moulana sábe yó hoódde, hoódde hámaka dibo. Te yá baade jowan noye hoódde, hoódde thík asé, tóile háñço, hoódde aññí yó zaiyum, hoódde tuáñrar fúañti. En hoi kitabot leikké de, beci cúndor ze fua bóle, 16-17 bosór ze uggwá fua. Ítara fúañti neeli giyói. E zomanar mazé edin lamba cura honó fua no foitto. Te ehón to 2-3 gónta, 5 gónta hoi baade yó duwá manúic toiyar no Allar rastat jihadot neelibálla. Ki añárar iman komzur ói giyé de, añárattún hotá hín loi asór no, añárar dil fattór ói giyói, añárar dilor mazé hotá hín no boiyé, añárar dilore hotá híne no súe, étolla. Étolla añárar nojowan ókkol to ehón mobailot fori giyói, duniyar ayacir mazé fori giyói, jihador hotá ítarar dilor mazé no gole. Toi íba neeli giyói, neeli baade hoódde, hoódde cólo háñço zaiyum mui Allar rastar mazé. Yahá tak ke ítara nizor wotonottún áñçiyóre zaite zaite, toi tokriban wotonottún ítara sofarot accíl, gúrar mazé accíl, toi 1000 kilomitar foijjonto bóle neeli giyói. Toi zai baade kafer ókkolor sáñte jihad cúru ói giyói. Toi jihad wagera goijjé, bout din foijjonto lorai goijjé, lorai gorí hóran perecan óiye manúic. Toi jowan no gúrar mazé sóor accíl, gúrar uore accíl. Toi hóran perecan óiyore hawa hawa gúmai deriya, zurat deriya. Añára Rohingya hotá óile hawa hawa gúmai deriya. Te hawa hawa bóle zurar, gúrar uore, asmar mazé zurar dintún somki uçí baade hoódde, hoódde aina mori za hoçé, hoódde ainar hañsé zaiyum hoódde aññí, hoódde aññí hoódde eçé táibolla no sai, aina hoçé, aina hoçé, enan gorér. Manúice hoódde, hoódde ite ki fool ói giyé niki hoódde, ita honó demak hóraf ói giyé né hoódde, ita asmar mazé somki uçí uçí hoódde, aina, aina kiyólla gorédde. Hén zettór mazé hoiyé, toi giya íbar, guruf íbar, uggwá zibá niki giya accíl, amir accíl, zibá beggúnor buzurgó accíl, yían mazé beggúnor bocódarane dhoóñr accíl, íbar nam accíl de Cék Abdul Wahid. Toi íbaye, íbar hañsé, íbaye accíl, íbar hañsé jowanor hañsé zettór mazé uzor der. Toi jowan no íbare hoódde, hoódde aññí ar duniyat táibolla no sair, añáttu hoódde ainar cóuk feda ói giyé, hoódde aññí ainar hañsé zaibolla sair hoódde. Aññí hoódde ainar hañsé zaile cánti faiyum de, aññí hoódde eçé ar táibolla bilkúl no sair. Eén zettór mazé hoiyé, halaki Allah taalaye ekkíni gorí 100 taka nik dahái diyé de, étolla yíanor mazé fool ói giyé de. Allah taalaye mor bái eén beci nazu niyamot ókkol raikké jonnotor mazé. Iín honó sóge no deké, honó dilor kéyalot edde no aiyé, honó hane yó no húne, honó dilor mazé tasawurot edde no aiyé, endilla endilla ciz ókkol Allah taalaye raikké mor bái eén. 100 tak zettór mazé dahái diyé fool ói giyé de duniyaittú zaibolla. Toi yá baade zettór mazé hocáli hocáli gorér fua íba, toi ubaye hoódde, Cék Abdul Wahid sáb zibá jamator amir íbaye hoódde, hoódde, "Ó fut, tottú ki óiye de añáre ekka hoós na?" Toi fua íbaye hoódde, hoódde, "Aññí gúrar mazé sóor accílam, aññí ekka ekka hoódde zurar añáre, ekkíni ekkíni hawa hawa gúm dóijje hoódde, kúabor mazé dekí de uggwá manúic hoódde añár hañsé aiccé, añáre aiyóre hoódde, hoódde háñt hoódde ainar eçe zaigói hoódde. Ainar eçe zaigói hoi hoódde añáre astai dóri óre, añáre hoódde bagan uggwár mazé gólaiye, bagan íbar mazé dekí de hoódde ekkán fanir nehér asé hoódde, fanir sóra asé hoódde, hañsá hañsá hoódde beci cúndoijja cúndoijja maiyafuain hodún asé hoódde. Toi beci cúndoijja maiyafuain hoódde ítarare dekí hoódde aññí, mane añáttun zubanottún honó taarif nái hoódde ítarallái, mane añár zubane taarif gorí no faijjum aññí, endilla cúndor maiyafuain hoódde. Toi ítara zettór mazé añáre deikké hoóde, toi añáre hoódde, hoóde ainar zamai aiccé hoóde, ó ainar zamai aiccé, enan gorér hoóde añáre dekíyore. Toi aññí hoóde ítarare salam di, salam di baade aññí ítarattú fusár loidde, tuáñrar bútore aina honnúa? Ítara hoódde, hoóde añára aina no, añára ainar hoóde hádem ókkol, mani ainar hoóde añára nokorani ókkol. Hoóde aina hoóde age hoóde wa tuñí hoóde arekka age zo. En zettór mazé hoiyé hoóde aññí hoóde arekkíni gorí age giyí, zaiyóre saidde arekkán hoóde dudór sóra ekkán asé hoóde. Dudór sóra yíanor sairó dhákottu hoóde maiyafuain hodún, bicí cúndor cúndor maiyafuain hodún asé hoóde. Toi bicí cúndor hoóde, manúic hoóde ítara dekí fitnar mazé fori zaibó hoóde, endilla cúndor hoóde. Hoóde ficór unottú baré cúndor, foóila dekí de unottú baré cúndor hoóde. Aññí hoóde ítararé forai félaiyi, un dekíyore hoóde endilla cúndor hoóde. Te añáre dekí baade ítara hoóde, hoóde ainar hoóde górwala aiccé, ainar hoóde zamai aiccé. Engorí hoóde zone zone hoór. Te aññí ítarare salam diyóre hoóidde, tuáñrar bútore aina honnúa? Te ítara hoódde, añára to aina no, añára ainar hoódde hádem ókkol, nokurani ókkol, tuñí hoódde age zo. Yá baade hoódde aññí age giyí, age zaiyóre dekídde hoódde arekkán córbotor neher hoódde, córbotor sóra ekkán solor hoódde. Yíanor mazé hoódde bicí cúndoijja cúndoijja maiyafuain hodún hoódde sórar hañsa hañsa hoódde. Toi uún hoódde aró cúndor hoódde uitarattún baré hoódde. Te ítarar kúbsuroti hoódde uitarattú aró bicí hoódde. Foóila deikkí de unottú aró cúndor hoódde. Zuún hoódde fanir sóra accíl unottún baré, zuún niki ar agottún deikkí dudór sóra, uún cúndor, yá dudór sórattú baré, ehón hoódde córbotor sórar mazé zuún dekír uún aró cúndor hoódde. Te hoódde ítarattún fusár loiyé aññí tuáñrar bútore aina honnúa, ítara zettó añáre dekí hoór ainar zamai aiccé, ainar zamai aiccé, eén zettó hoór. Hoódde aññí ítarattún fusár loilam de tuáñrar bútore aina honnúa. Te ítara yó hoódde añáre hoódde, hoódde añára to aina no, añárar bútore aina nái hoódde, añára beggún ainar hoódde hádem ókkol, nokurani ókkol hoódde. Tuñí hoódde arekká age zo hoódde, aina hoódde age uwa. Eén hoói baade hoódde aññí arekká age giyí. Yá baade aññí arekká age giyí, arekká age zaiyóre baade dekídde hoódde, arekkán hoódde modúr sóra ekkán hoódde soler. Modúr sórar hañsa hañsa yó bicí cúndor cúndoijja maiyafuain hodún hoódde. Te uún hoódde aró cúndor, uitarattú aró cúndor hoódde. Te ítarar kúbsurotir hoódde aññí cúndoror hoódde taarif goittó sailé, boyan goittó sailé hondilla cúndor de hoódde añáttun hoódde zubanottún honó alfaz nái hoódde. Toi ar sairó neheror mazé hoódde beggún nokurani ókkol hoódde. Toi éçe hoódde honó hoódde aina nái. Toi yián óilde ekkán kissá yá. Toi ar uggwá hádisor mazé aiccé de, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, jonnotor mazé uggwá hóor asé, zibar nam niki hóore aina. Ziba niki hóore aina. Íbar hoódde den dhákottún 70,000 foijjonto hádem asé hoódde. Hoódde de hóor ókkol. Yá baade ban dhákottún 70,000 foijjonto hoódde, 1,40,000 foijjonto hoódde hádem asé ítar, íbar age fice hoódde, eçé hottún hoódde eçé hottún. Yá baade íbar mazottún 70,000, yá baade íbar ficottún 70,000, íbar muúnttún 70,000, hádisor mazé aiccé de. Toi uún maiyafua íba, hóor íba hállai Allah taalaye banaiyé de, zuún niki balai ókkolóre féla duniyair mazé nizor jan mal loiyóre, nizor din Islamolla buli, din Islamor balai ókkol félaibolla, din Islamor sór bulondilla buliyóre nizor jan óddo di féle, buraire mithaibolla buli duniyaittún, zulumore mithaibolla buli nizor jan ókkol di féle, Allah taalaye ítaralla buliyóre hóore aina íbaré raikké de mor báiyain. Íba yó bóle hoóde, aññí hoóde hóore aina, Allah taala hoóde añálla buliyóre hoóde, omanúic uún beggúnoré peda goijjé, uggúa no, Allah taala hóore aina yó bicí peda goijjé, uggúar mesal diyé diyé diyó. Toi ítara bóle hoóde hóore aina ókkol hoóde añára u juwan ókkol uúnolla wa zuún niki hoóde duniyair mazé hoóde din Islamolla buli, din Islamor sór bulondillai, din Islamoré corca goríbolla buliyóre, din Islamor hefazot goríbolla buli, nizor janoré jan no mane, Allar rastar mazé nizor jan di féle hoóde, añárar neká hoóde Allah taalaye ítarar sáñte gorái diyé. Ar hoóde zeéttu niki ítara hoóde duniyaittú aizaboi, añára hoóde ítarar fúañti tákiyum, añára hoóde Allah taalaye ítarar bibi banai diyé hoóde jonnotor mazé. Mor báiyain. Yá baade wakiya yían ar ki aiyí, yá baade zettór mazé 4 nombor nehér yíanor mazé giyé, modúr nehér yíanor mazé, ítara yó hoór hoóde añára nokurani ókkol hoóde ainar, tuñí hoóde arekká age zo. Te arekká age zaiyóre saádde, uggúa dóla hoóde, mutir bicí cúndoijja hoóde, thambu hoóde, agagura hoóde, jijik mijik gorér hoóde, comker hoóde, agagura hoóde. Fura foór ói giyé hoóde. Toi thambu íbar hoóde, dorwazar mazé hoóde, uggúa maiyafua hoóde tíyai táikke, sobji rongor, mani háil rongor eriya, tuta rongor hoó na. Háil rongor hoó ya tuta rongor hoó. Hoóde uggúa hoor findíyore hoóde, duaror mazé hoóde tíyai táikke. Añáre deikké baade hoóde íbaye muk, íba hoóde, thambur uzu hoóde nizor muk goríyore baade hoóde. Mani íbaye zettór mazé añáre deikké, thambu íba duarot tíyai de íba. Toi thambur duarottún bútor mikká holla diyóre hoóde, hoóde aina hoóde, tolla hoóde kúckobori hoóde, tolla hoóde kúcir hóbor, tor hoóde zamai aigiyói, tor zamai aigiyói, en en gorér hoóde íbaye hoóde, thambur mazé hoóde, íbar holla gorá di baade hoóde. Yá baade hoóde aññí thambur bútore góilli, thambur bútore góli saidde, hoóde agagura hoóde, comker hoóde, nur loiyóre furaiya hoóde agagura hoóde, duf ói giyé hoóde, jijik mijik gorér hoóde bútore. Yá baade hoóde, ekkán hoóde thambur mazé mazé hoóde, ekkán hoóde falong bicáiya hoóde, falongor uore hoóde gulgulla gulgulla hoóde, balúc ókkol asé, kalin bicáiya asé hoóde jonnotor, yá baade uore uggúa hoóde bicí cúndoijja hoóde maiyafua boi táikke hoóde. Zibá hoóde Endilla cúndor, endilla cúndor, dekíyore hoóde, maincór hoóde, hoilla foijjonto hoóde, fári zaibo hoóde, endilla cúndor hoóde, bordac goríbar hoóde, takot no táke de endilla cúndor hoóde. Aññí zettót mazé íbaré dekí hoóde, aññí íbaré hoóde, aina hoóde, tuñí né, en zettót mazé hoiyé íba hoóde, hoóde, ói hoóde, aññí hoóde, aina hoóde. Íbaye hoóde añáre hoóde, ó Allar woli, hoóde tor adde añár hoóde mila bicí hañsé hañsé óiye hoóde, tuli añáre hoóde bicí hára miliyum hoóde, mogor hoóde, tolla hoóde aijjó thaim asé hoóde yián hoóde, bicí ene hoóde thaim hañsáiyai, túra mura hoóde thaim táigiyoi hoóde, kiyá tui aijjó hoóde ziañta hoóde, tui aijjó hoóde mori no zosgói hoóde, tottún hoóde zaiyóre hoóde age mora foribó hoóde, tui mori zaigói baade hoóde tui añár hañsé ai faribí de. Aññí baade íbaré hoóde dekíyore zettót íbar dháke zaito saiyí, íbar loi ekka gofibólla buli saiyí, íbar loi ekka gola milaibólla saiyí, hoóde añáre íbaye hoóde na, tui ziañta hoóde aijjó, aijjó hoóde tottún hoddin anik asé, tui hoóde za hoóde, zaiyóre hoóde, tuli añáre hoóde aziya iftari hoóde fúañti goríyum, yá baade hoóde, toi tuli añáre hoóde mili fariyum de, eçé bútore hoóde mili no fariyum. Yá baade jamaator amiroré hoóde íbaye, hoóde añár hálot hoóde atolla endilla óiye de, hoóde aññí hoóde bilkul ehón hoóde wapes zaibolla no sai góror mazé, aññí hoóde Allar rastar mazé cóhid óibolla sair. Hoóde tuñí zodi dekíta buli hoóde tuñí yó cóhid óibolla buli hoóde en goittá, hoóde aññí hoóde no zaiyum, tuáñra beggún zogói hoóde aññí hoóde Allar rastar mazé cóhid ói baade zaiyum de. Te yá baade foila zettót mazé yíanottún aram gorí baade abbar zettót lorai cúru óiye, fua íba beggúnor agottún cóhid óiye. Hoóde fua íba zeéñtte hoóde yá baade lorair mazé laimmé, zibá niki zimmadar accíl Abdul Wahid bin Zaid, íbaye hoóde, hoóde aññí dekídde fua íba añcér, morer, hoóde añcér, morer, hoóde añci añci morer hoóde, yahá tak ke hoóde mori baade yó añcér hoóde fua íba. Yá baade hoóde añára loraittu wapes aiccí, fua íbar hoóde maa aiyóre añáre hoóde, ó Abdul Wahid hoóde añár hádiya hoçé hoóde, añár hádiyar keén óiye? Mani fuar hotá hoódde, éñtte maa bafe hádiya hoiyóre, Allalla hádiya hoiyóre di félaitó de nizor fuain. Toi hoóde añár hádiya íba keén óiye hoóde, kobul óiye né náki hoóde mordud ói giyé hoóde? Kobul óiye né mordud óiye? Mordud mani kobul óiye de óile, zodi Allar rastat cóhid óiye de óile, éñtte kobul óiye yián hoitó. Zodi Allar rastattún wapes ai giyé yián hoódde óile, mordud ói giyé yián hoitó ítara. Toi yá baade íbaye hoódde zimmadare Abdul Wahid sábe hoóde na hoóde, tuáñr hoóde e hádiya hoóde Allaye kobul goijjé hoóde, tuáñr hádiya hoóde kobul ói giyé hoóde, mokbul óiye hoóde Allar rastar mazé. Yá baade ratiya maye fuare cópnor mazé deikké, fua jonnotor toktár mazé, falongor mazé boiçá, ainar fúañti, ainar dhákottu boiçá. Yá baade hoódde maáre, hoóde amá, Allah taala hoóde tor hádiyare kobul goijjé, hoóde Allah taala hoóde tor fuare kobul goijjé. Ar baade hoóde añáre ainar fúañti hoóde añár neká gorái diyé Allah taalaye, aina hoóde añár bou óigiyoi. Yá baade hoóde Allah taalaye hoóde añáre gór diyé jonnotor mazé hoóde. Hétolla mor báiyain, Allah taalaye Allar rastar mazé jihador beci fozail ókkol, fozilot ókkol raikké mor báiyain. Yián ekkán ekkán muktasar wakiya, aró házaro wakiya ókkol asé mor báiyain.